This be Football Made in Ghana for Citi TV Top. Welcome back. My name be Nathan Quao. So, like I talk before the break, today we get only one topic. E be the Black Stars. We go discuss the Black Stars because right now, the way the matter come check, e be extremely critical. We go play AFCON in January. By October, no, we no know how exactly the squad go look like. We no know exactly how the squad dey look like. The ball we wan go play sef, I no know. So right now, as the two friendlies end, no, some way, me, I watch the Black Stars over the last few months. So they play Comoros, Liberia, they play Mexico, wey they play USA. See, right now, the ball the Black Stars dey play, e dey worry. If you dey watch the match, I say e dey vex more people. Some people make worry. But the bottom line be say, the thing dey worry we, or some people, e dey bore them. Some people too make very concerned. But we go try dissect the issues. Me, what I go talk following the two friendlies, I go start off with the Black Stars head coach. See, Chris Hughton, the job, we all dey want to say you go succeed, right? As they appoint you, we all excite. We know say, oh, the coach in there, you coach for Premier League, Norwich City, then places, Spurs, Newcastle, you know, Nottingham Forest and things. We know say you coach for place. So if e come proper talent, if e come IDing of players, if e come tactics, if e come how dem dey organize team and how dem dey coach players, I no say you no do because, see, you no fit manage for Premier League if your head die now and there. So you coach catch some very, very high point. When you play international football, give Ireland and things. So the job, I no say the job there you no do. But Mr. Chris Hughton, I beg you, after how many months? Since March of this year or something, wey you get the job, the ball you dey play, we no dey see top o. We no dey see anything top. Even if e be haram ball sef, you wan play sef, make we know say this be what the team go do. But if you watch the Black Stars, e just like dem dey play am autopilot. E just like the Black Stars, e be day now dem dey select dem body, wey day now dem do dem own training session, wey day now dem go play the ball. E just like dem no get coach. Because the ball they play, especially in this month of October, the ball dey some way. I no wan talk something, but the ball dey, Charlie, some way. I watch we and Mexico pa, then I no know what exactly dem we dey do for the park top. We no get pattern. We no get style. We no have plan. If you dey watch the Black Stars, e hard say you go identify what exactly we dey do for the park top. The only thing I dey fit identify is if we get ball, we dey pass go back. That be the only thing me I see. If we get ball, then we pass go back. Then the keeper go take, then go pass to defender. Then dem go do one, but pass say we dey take ball go forward, play some pattern, do pass pass, break teams down and create chance there. No way. I no see some against Mexico. Wey e be like as that one no be no against USA, the cry. We can't ball that. We play international friendly. Under 20 minutes, they score we three. Before the first 45 minutes, we chop four. I don't know what I will talk say. So Chris Hughton, I beg, if you get some plan, make we see am now because the AFCON, e be January. The AFCON, e no dey June or next December o. E be January, January 13 or something. No, we start. Why e no be say we dey some kiddie group inside? E be Egypt and things. Somebody go argue say, oh yeah, Cape Verde, Mozambique, if they bring proper plan, they go worry we for the AFCON. So Chris Hughton, you be the first person I go, because e be you be the head coach. Dem no fit mention my name, say me. No, me, I no dey coach the Black Stars. E be you dey coach the Black Stars. So I beg, if e be some experiment you dey do, stop. Stop. And give we some proper ball, because the ball we see there, not, not, not. We no agree. Ball wey we dey play, we no dey fit create chance. Then so scoring too, dem dey score we. So right now, no, what be the problem? We as we dey as a national, we no dey fit create chance. Central African Republic come here, we take free kick and counter attack, go score them. I no carry the last time the Black Stars play match wey they open the opponent or they play some proper plan or you see some idea be say this be what we dey do, we dey do am so, we dey do am so, then eventually we take create chance and go. No. So Chris Hughton, I beg you. I don't know if you ever go watch this show or if you dey watch or they go record the video give we. See, me, I like your matter. I wan make you succeed. Because if e be for you, e go be for me too. If the Black Stars be for you, Chris Hughton, wey you go take your salary, me too, e go be give me. Because now, if the Black Stars dey try, more proper stories dey, more positive stories. The tournaments we go go, we go cover. But if the ball be nya slow somewhere, right now, what we all go get? So Chris Hughton, I beg you, from today, the ball, we wan see some plan. I talk, even if e be haram ball sef, we wan see some proper haram ball. We know say this be the ball we dey play. Because the players dem dey, the players, see the profile of players we get. See the ball we dey play. See the ball we dey play. Black Stars. The next people I go criticize be the players. See, the players wey you dey the Black Stars inside there, the national team, e no be your own o. The national team, e no be your own. You go play some. Somebody too go play some. Right now, e be your time wey catch. That be why you dey play some. 32 or 33 million Ghanaians, out of we all, they select you, say e be you, you go represent we for the football pitch top. See some ball you go play against Mexico. They dey play ball, them players dey packed up, they bed. Against USA, see some ball. First 20 minutes, they make the score. So the jersey you dey wear, you know the why? You don't have any sense of pride or what? Say all Ghana people, the people they dey wherever, La Paz, Nima, Bubuashie, Sowutuom, Dome, Kwabenya, Taifa, Tantra, wherever, they wake up dawn time. 12:30, somebody go go job 6 a.m. He wake up dawn time because you know say Black Stars dey come play. See some ball you go play. See some ball you go play. So as they dey score you, you know they pain you, say they dey score you. Try. I see one of the clips, I shock sef. Alidu Seidu, Tim Weah susu you, he take ball wey he play put over your head. Then they call am sombrero. He do you sombrero finish. You dey stand there, you dey watch am. E be Thomas Partey, he left midfield, run, can't solve your problem, give you. Meanwhile, as he solve finish, still, you dey where you dey, you no run go back. See, we go talk about tactics because the ball we dey play, e be like plan no dey. So the coach, I mean, I bash am finish. But you, the players on the pitch, as you dey represent we, the thing, e no dey pain you. See the goals, USA, oh, USA wey just last week, Germany deal with them. Germany wey the ball in the last year or so, they no dey sit up. Germany deal with them. So of course, say if they get you, they go score you. Of course. But you know, as you go the park top, if you sleeping, you go sleep. So they score you 4-0 after 30 something minutes. Players' attitude, zero. Commitment, some way. You now, you dey the park top, you dey do your own thing. See, the AFCON, God, e no take the AFCON dash you o. The AFCON, you go work for am. The AFCON title, no, you go work for am. In the last 41, 42 years, we still dey knock on the door. We dey pray, we wan win AFCON. The AFCON, they no dey take dash people o. So if you Black Stars players, if you feel say the AFCON, you go show up in Côte d'Ivoire and play am through Canada, me, I go tell you today, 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 you dey lie. If your mind be say you go go Côte d'Ivoire, go play the ball through can, so say you go take win there, no lie. No lie. As my mommy go talk, you no fit pass Chuse, Chuse and go win AFCON. No way. Because the ball you people play against USA and Mexico, if you take meet Senegal, they go score you. If you take meet Egypt, they go score you. If you take meet Morocco there, they go finish you. No serious country dey this continent or Black Stars, you go play this ball in front of where they no go score. If you take this attitude, go play against Egypt, the first 45 minutes there, you go hear. And you go drink am proper too. So the players, I beg, understand say e no be joke we dey joke for the national team o. Young players wey dey come, you people say you wan play national team. You people, you say you wan play national, you get chance. See some ball you people go play. Or if you say the friendly match, e be, or as they say we dey go US, e be holiday or what? See some ball you go play. The friendly there, you people take sleep. Then if you grow up, social media, IG, Snapchat, something, something. That be all. Concentrate and play some proper football. The AFCON, e be less than 2 months away, or e be 2 months and over. We beg you, players, we dey beg you. See the ball, e be you dey play the ball, but we want a heart dey inside. So if you wan play the ball, take your heart and play the ball. Comot, like, play am from within. Open your heart inside, say, "Today the ball I wan play." If you no wan play, dey some place. Because this attitude here, we no go tolerate am. Because your bonus, if you win match, we dey pay you. You dey take appearance fee. The AFCON too, I sure say you go negotiate heavy appearance fee too. If you go play this thing for Côte d'Ivoire, we no take dash you, Black Stars players. We never ever go take dash you. Finally, the GFA people. See, the job be hard. I know, yeah, I know say e hard. But e be your responsibility. Ever since this administration come, if every time, if we play, problem dey. I know say, yeah, other, whatever. But I beg you, Mr. Kurt Okraku dem people, we dey beg. Charlie, the ball, do am fine. We dey beg you, do am fine. Manage the national teams and manage the national team and manage them proper give we. Ensure say the right things go be, you know, go dey. That interference and things, no way. If the coach wan do him job, allow am make him do him job. I hear say as the game end, I say the FA president dey the dressing room inside. E dey talk, what e dey do for there? What e dey do for the dressing room? You see, this be the things wey every day. You ever hear say the English FA president, e dey the dressing room inside, dey address players before? That no be your area. Your area be say you go create the conducive environment. You go build football from the bottom up. That be your job. This friendly there, I no really take hang the neck of the FA, but I just wan tell them say this be what e for concern them between now and January. They for try and collaborate with the coach and whoever, come together and build some proper thing, because this board there, we no dey take win AFCON. No lie, I no go lie you. Win this ball, the ball we go play against USA and Mexico. You wan take that ball win AFCON for the way? What Egypt go talk? What Morocco go talk? What Algeria go talk? What Nigeria go talk? Côte d'Ivoire, what they go talk? Senegal. If you say if they watch this ball, they go fear we. No way. If Senegal watch this friendly, they go laugh far die. Say Ghana, ah. So I dey hope say the friendly, no, e teach everybody one or two things. Chris Hughton say e be learning curve. I dey pray say e be learning curve. Because if this ball go repeat in body for Côte d'Ivoire in January there, disaster. Disaster pa. And we dey beg, I hear some story. I hear say the sports resource centers, they go complete am. Thank God, they go complete three. If they complete finish, I beg, the Black Stars, they go train for here ahead of the AFCON. We no take them go Dubai, they go go hide some side. If you wan do interview, they say we dey do tactical training, tactical training, and this be the results. They make you no train. So the sports ministry and GFA, I beg, the Black Stars, we wan make they train for Ghana. Open inside, so say we all go go watch. So say fans go fit tell players dem mind. I no talk say make fans abuse players o, but you see the players, they for understand say e be we, wuna emotions or wuna prayers we dey take back them. So if they no dey sit up, we for tell them. The players, they be shouted and pampered. Of course, we for protect them. They be human beings too. Their mental health be important, but we for tell them wuna mind too. See some ball they go play in the US. You play two games, 6-0. 6-0. You no score one. Ghana, in the last seven matches, we have had seven or so shots on target. The USA alone, in that first half or in that entire game against Ghana, they played eight shots on target, wey they score four. These numbers, e no dey shy you. Anyway,